Икелелер, билелер, алар безнем билгелер, кайшакларда иш тише, аларга да иш пиша. Опять не попал. Тағы икелелер инде бүгін. Ай, мне не привыкать. Иранган инде мина. Бұратыға шахар диванасын. Узе укырға барам деп сумкасын онтып қалдырған. Югисе укту шави билен нишедер йыллар икеу гына укып ятадыр икмейт. Ул да мин де, мин де ул. Мына шахар диванасы катта бетін тынышықлы бұзып өтірді. Қара теге сиыр ел. Қара сиырдан қорқа. Әменім сиырдан қорқасым йок. Шуңа күр әменім ауылдан шығып кетесім йок. Қайшан пішен шабасын, қайшан қос суясын, қайшан сиырны үгізге ап барасын бек яқшы білем мен. Әне теге шахар диванасы өзі шығып келе. Қазір қызық етем мен. Ғафу етегіз, іптәш профессор. Бізді юллар шундай сикәлтәлі енді, сіздің қазаныңыздағы күбік бізді асфальт та жоқ. Достым, аяқ шалу, тәртіпсіз кішілер алым ол. Спортта да, тұрмышта да тыйылған алымларының бірсі санала. Аяқ шалған кішілеріне, ғадел күреш білен ғана жеңіп болаларыны. Қазір мен сені... Ком! Нәрсе дей? Ком! Кун дей ме? Ха, кундырам мен сен ауылша. Қазір кетептер, қазір келелі мұнда. Ай! Ашқандыр! Нишлисіз тишік бұрыннар? Нәрсе бөлшесіз? Класстағы бірден бір партыны ма? Яткар Закаревич, құлақ бұры бұрынғылардан қалған ең әмсіз көрініш. Не педагогичны? Диган Макаренко. Абай көрдігіз ме сізге Яткар Закаревич дей? Шәһәр кісі білән сөйләшкән көбік сөйләшә. Бик біләсің келсе, абай ел, абай бірні маңшим. Барыңыз әлі, ұрыңыз отырыңыз әлі. Сіз мұнда кешір бүккәннәрі күрәш ұйыстырып ятасыз. Әмәктәпкә сию минут комиссия келерге тұра. Абай районнан тағы тігі тишек түбәне қарыра келелер мәйінде. Аңа бит 40 тапқыр келділәр, бір тапқырда ямамадылар. Бұлары Қазаннан килә. Балалар фондынан, директорлары да килә дип ранадан шалтыраттылар. Янәрсә отыратасыз? Әйдә, мәктәп нәзерләргә кирәк. Абый, дәрес булмыймын, әй. Булмый. Шарлар кабартырга. Кабарта әйдә, ганюн, кабар. Ой, лашары да инде. Кара әле, бөтен әсбапны, менә класска җыегыз, чәчәкләр алып кирегез, теге түбәдән аккан суга куелган тазны яңага алыштырыгыз. Яткар Закаревич, комиссия килгәндә проблемаларны яшерергә ярамый. Киресенчә, күрсәтергә кирәк. Ну, шулайдыр ансы. Тағы син безді мәктепнің данын чөрмәкші болас, ғаман үшін бір рәт өшіне. Тауышламағыз әлі, кек зәрімді. Сіз самый главный, мәктәптә бүтін фәннәрдән бір ұқтушы ұқытқанын тишмәгіз. Әгәрдә мәктәптә бір ұқтушы, ике ұқушы барын білсәләр, оптимизация ясарлар да мәктәпні ябып қоярлар. Япсалар, ябалар инде абай. Икенче мәктәпкә барабыз да оқыйбыз. Ха, барып оқып инде. Точно маңшы менде мисең. Абай тоқ бұны. Әнем келәле. Мәктәп бетсә, ауыл бетә. Ауыл бетсә, тел бетә. Татарның жире бетә. Теле һәм жире булмаган халық бер кемгә дә кирәкмәй. Аңладыңмы? Аңладым абай. Әйдә, әзерләнегез. Сез шәшелеп рәксәгез, шәшелеп рәк. Укучылары күп икән дип уйласыннар. Эй, куяннарга эрекмен бир вакыт җитте. Ну, комиссия килә. Каралыз. Комиссия килгән син паласы җәйсен, син җыярсың. Бар, шухыйга бар. Син чәчәкләр алып кер. Бар, бар, тиз бул, тиз, тиз булыгыз, давай. Вабай! Ау. Киләләр! Киләләр! Кайда? Кайда җәйим? Камер, тиз бул. Алла күп битләр. Абый сәләм!